كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Хаттар дара-кх, масалан, хьарам хӀуманна юкъа ахча вложить динехь, и ахча вложить дечу хенахь цхьа керста стаг гарант хӀоьттина бах цига, тӀаккха векал хӀоьттина хуьлу-кх иза, цунах ша жоп лур ду хьуна аьлла, ахчанах жоп лур ду аьлла, юкъа хӀоьттина стаг ву-кх иза. И гӀуллакх галдаьллехь шайн, оцу стагигара и шайна гарант хилла, шайна векал хӀоьттина хилла волу, ша жоп лур ду аьлла юкъаваьлла хилла волу и керста стагера ахча юха хьадаккха мегий аьлла хаттар ду. Иштта хьал далахь, цуьнгара и ахча хьадаккха мегар ду, хӀунда аьлча иза хьуна векал иза хӀоьттина дела, ша хьан ахчанах жоп лур ду аьлла, хьуна гарант хилла иза юкъа хӀоьттина дела, цуьнгара и ахча юха дерзо мегар ду. Амма цул тӀаьхьа хаа деза стагана, шайна хьарам хӀуманах цкъа а цунах пайда хир боций, дуьненахь шайна цунах пайда хуьлу моттахь, эхартахь цунах цхьа а шеко йоцуш цунна доккха зе хир ду иза. ТӀаккха цунна ма-моттара цунах цунна и пайда хир а бац. Хьарам хӀуманах ларвала веза стаг, хьарам хӀума, иза кхераме хӀума ду иза. Цунах хийла стаг и хьарам хӀума бахьана долуш, шайн дин галдолуш нах бу хьарам хӀума лелар бахьана долуш, шайн динехь, шайн эхарт галдоккхуш нах, галдоккху церан, галдолуш хуьлу дуьхьал, оцунах лар ца ваьлча. ТӀаккха хӀунда аьлча пайхамар шен хьадисехь, пайхамар, Ӏалайхиссалам, хьанал дерг билгал ду аьлла, хьарам дерг билгал ду аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалам. Оцу юккъехь, «وبينهما أمور مشتبهات», боху пайхамар. Царна юккъехь цхьа шайгахь цхьа шеко йолуш белхаш ду уьш боху. Уьш хӀун ду хьуна аьлча, хьуна я и хьанал ду, я хьарам ду, я ца хууш, хьуна точно хӀун ду ца хаьаш долу и тайпа хӀуманаш ду-кх уьш. Иза муха ду хьуна аьлча, пайхамар шен цхьа хьадисехь кхидӀа ма-аллара, ша шайн жа даржош волу Ӏу вуй, иза цунах масал далийна пайхамар, Ӏалайхиссалам. Оцу Ӏун, шайн жа даржош волу иза Ӏу, цо шайн и жа нехан дозан юххехула цо даржочу хенахь, оцу нехан дозан тӀера а цо буц яа мега, я тӀера ялта яа мега, тӀаккха цунна иза хьарам ма хуьлу иза. Иштта оцунах тера ду хьуна иза аьлла, оцу хьарам хӀуманна юххе ма гӀерта боху хилла пайхамар, Ӏалайхиссалам. ТӀаккха боху пайхамар, Ӏалайхиссалам, оцу шубухӀатах ларвелларг, «فقد استبرأ لدينه وعرضه», боху, Ӏалайхиссалату вассалам, пайхамар. Оцу шубухӀатах ларвелла стага, цо шайн дин лардина хир ду цо, шайн сий лардина хир ду цо боху. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу хьадисехь, оцу шубухӀатах ларвалар шайн дин лардар, сий лардар хӀуманах ду иза бохуш хилча, хьарам хӀуманах стага кхин а чӀогӀа ларвала веза иза. ХӀунда аьлча хьарам хӀуманах лар ца лахь, цуьнан дин а ларделла хир дац, цуьнан сий а ларделла хир дац. ТӀаккха кхечу хьадисехь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара, «أيها الناس», аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, хӀай нах, аьлла-кх, баккъалла АллахӀ цӀена ву шуна, АллахӀа цӀенниг бен ма къобал деш дац шуна. Иштта АллахӀа, субхьанаху ва таӀала, «أمر المؤمنين بما أمر به المرسلين». Иштта АллахӀа, субхьанаху ва таӀала, муъмин нахана омар дина хьуна, шайн элчаршна омар дина долу хӀумангахь, шайн элчаршна омар ма-дарра, омар динчун тӀаьхьа муъмин нахана дина хьуна. ТӀаккха Дала Къуръан чохь ма-аллара, пайхамаре цул тӀаьхьа хьадис хьадалуш ду-кх: «يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا», аьлла-кх АллахӀа, субхьанаху ва таӀала. ХӀай шайн элчаршка боху пайхамар, Ӏалайхиссалам, шайн пайхамаршка боху цо. ЦӀенниг доа доийла аша, дика хила Ӏамал йойла аша боху АллахӀа, субхьанаху ва таӀала, элчаршка. Ткъа иштта нахе а боху АллахӀа, субхьанаху ва таӀала: «يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم». ХӀай ийман диллина берш, боху АллахӀа, субхьанаху ва таӀала, ша шуна цӀенниг дуийла аша, ша шуна рицкъ делла, ша шуна делло рицкъанах цӀенниг дуийла аша, боху АллахӀа, субхьанаху ва таӀала. Иштта цундела стага хьарам хӀуманах ларвала веза, والله تعالى أعلم.